Tatou Polokalame Vivi'i Atu I le Atua I Pese ma viinga. Lea ua toe 2 minute o to toe ia ona whaamai aina leo re Tatou Polokalame Vivi'i Atu I le Atua I Pese ma viinga. O ne ngalo o le Tuilaepa lona winga ta rura tasi mai a Tatou Polokalame ia ona whaawau le Tuilaepa I le whainga lotu masani ai ia o le whainga lotu o le Saunia o le whaamantunga tai ne sunga le li whaife au Nasareta le sunga ia Whangalilo, Samuelu, Alopopo, Matawheo ia mai ar Saunia ia ona tapena ia le whaamantunga e tai ia le sunga le presidene le li whaife au ia se pulona tanuwasa ia pe atali Tuilaepa a whaila te le ia ludu wharsare ne aso yo e le maua so ua wanoe te alua I le meo lo e tapua I te whaifa mantunga ia tatou whaifa mantunga tasi Lenei aso pe atali Tuilaepa yo e o lea ua la atali tasi tartasi ia ona mai ale o tatou Polokalame pe ona tapena ina le temi nei ia e tapena le tatou Saunia lotu I le tau le lua yo e lo toe mamau ia pe toe lua sumontupu ia nai minute o lo toe whaamai atu o Tatou Polokalame Pese ma viinga o Tatou mataisili. Ke ama vai le
Pai mai upor pese. Io e sava vali pea ma Yesu pe laungatasi pe laulelei pe lauleanga e tai ala Yesu iso wala ia mani o tatou wala uma. O Yesu e na tai o e mau. Io e ilenga wa i patu o le ala le pe e maunga e i foi manu i vanu ia e whapea lava o na taita Yesu pe a whai tātou te filifili tātou te sāwa vali whaatasi mai e whai mai le e kalisia pese le kalisia metisi a whai e te avatua i le atua. Mea umalawa e ma whai foi e ona langona e le tangata lona tāua e masona whatau wa awhia ngai ma le atua pe a whai tātou te avatu i le atua mea ua iati o e mau.
siu fonga mātango fie o le kālesia metisi I mai salleiki uta ia marulatu sao foi I Lenei fiafi I Lenei auli ia ma Lenei tai au I Vivi'i Inga o le Atua ma Tatou Polokalame e pe ona ia I Lenei tai au le sa o le sa whamantunga o ne ngalo ia ti Tatou Samoa ia o le whaietele I o atu I le mautau le Atua e olo e whaita po inga I Lenei sa ia e te ia ngai fo I tau mafa le whatusa o le tino pa ia ma le toto o le Tatou matai ia e ala le whamantunga o Lenei sa ia o le Tuilaepa lona winga le ala umala o Polokalame o tula Pese ma Vivi'i Inga o le Atua ia ona tapena leo le Tatou whaingalotu nei I le lua ia e ia I le sunga I le whaife au Nasareta Samuelu ala popo matafeo ia e tapena ina ma whaia le Tatou whamantunga ia I le sunga I le whaife au ia se purona tanu masa ia ma whamai ai Tatou e Polokalame o Lenei aso lona winga lea ua toe se fulu maratolu minuti tale tula tasi ia o toe se fulu maratolu fu ina minute e mai alo lea o la Polokalame mo e Samoa ia I lana Vivi'i Inga I Pesenga ma Vivi'i Inga o le Atua fe mai le Pese le karisia mamona ia e pena fai sau tatalo talo sia ia e na Tatou wala I le taeao tatalo ta o toi fo le moenga I le afiafi whaafetai I le Atua ia e le ia si o Tatou a oa ina aungata o na whaita oto a lea o le tatalo ai lea whaina e sila fia I le Atua so finangalo ma so loto o Tatou mawhauwhaunga pe sau whai le whartaele pe sau whai le umukuka po o whea lava le mea no foi pe ta oto foi ai tala noa I le Atua po le alava o le mea sili on tau ia o Tatou tala noa I le Atua I le tatalo ia mana tua foi Tatou te tala noa I le Atua I le tatalo ai tala noa mai le Atua ia te oe mau I le whaitawina o nā fionga